XEM Rensing Bea Hinpen Pherangke Maya Longpen Ningkang Samse Chepaklang Pon Lason si Chitini Phai Trok Arni Lakha Troksi Kupli Constituency ke Parlo Khiruni Irrigation IB along Pherangke Maikang Nipon Bangso Pherangke Mayalong XEM ke Hai Rensing Bea Hinpen Pherangke Thengnu Ningkang Samse Chepaklang Pon alam theke lapuhenlo Tangte Arjupon Iktha News Report Public TV Karbi Anglong Kardom nili isialam thepen ajoile sipini press along ke bang penang muni tum social media lo nili pham na garjudo ba comment na chipi dunto je nangli ke ASDC lo edo hot ba EM do hot kopi posi 60 lam ninge jeda to 60 protection lam pi posi ninge jeda ro lasom tatu Kumane itu bangke ASDC hut bangke nang itu ekdom puan kacari calom lo rat tu nang itu masih aning nang cithelo sita nang itu bangke ASDC song pan putekang bu pula somi pudulo ba autonomous test akos masih nang tu ubu pula somi pulang dolo ba along bang recently arsi kumane itu bangke organisasi bangke nili pansi uliram terang jantorong pi ake hayatum aphan nangapang bara somtulo lasi lahai kadu welam the puthak ni kar beng ngorat tung phan ejagalam kapachini alam the bangke ini ninge hangdu lasi kicing sialam solon dili puye bang laino uliram terang jantorong pi pu alang litu bangke bang aleng ke thek lapen aleng ke thipame lasi nili phan ke alang tu mena pangbar bang chokche nili alang tu ngom kecim bar dun bang kali la bangge klar dak lam lapen 60 lam ejaga tu pulo 60 lam non sin giro je ai ka thau long se chale dum 60 nili je ai ka thau long chale nei ave je ai ka thau long ben 60 lam theke chale nei bola ave muthe dili tu nili ki puja bang la halo je 60 long lasum a crisis ave Niltum ASDC ke claim pe ne bloma ke 60 lapan a crisis ave crisis ke doji kali laso 60 lapan am so se pang nangi puse article 244A a provision of tengpen kalbiang lapan di mahasa kon autonomous state palong nangi puse kachesong asom do asi non niliphan lasolam the bangba dokok lo he nangli ASDC pi pose itu ahok lo nilitum nili ASDC obu ki obu bathe bangke laheno nang tum atheng no nang tum approve pen pachini yang tum bang laheno nilitum ASDC claim bo mohut 1995 paningkan MOU chitok lo MOU chitok bet pen jakong lo horang lo ta soja kong horang ta sita pinier dianta la sormu na anda implement melang ba apply on elang na apply on elang lalu lapen autonomous state huda bangke kelong bang kelupi kelang hala MOU bang ta implement lasi nim tum ASDC claim mo isi hol ko theklong lo karbiang long lapen di mahasaw lo ki ong dung ngara to bang ASDC along si nang chitu dung nang cerap lo karbiang long orang ha curuvek nai karbiang long lapen di mahasaw lahiria lompi arab to mata ninga kongpen curuvek nai athe autonomous state ke hangalong alang tum aninga kongpen na cerap nang chitu dung abangke curuvek nang yalam the sitabe nili theklong lo ake hai Dr. Jemto Rompi ningkan ke po hini ke thomtam alang li MP man lo laso MP ke man bo mo sitame ache thok ar thok printing autonomous te dalam the ke lo ta arju bang we bang pharo phora phike bra ke thom MP ke to parliament mo bage Jemto Rompi innovate ka dingge dun bang ada thang a impact ave laso bang nili theklo lasi autonomous te jong silong nang ji program de innovate MP bang da ke non jonghe regional party like claim pusita jonghe jat like claim pusita jong si MP jong si litum long karbengong pen masa pen innovate pote the innovate si kadu ko velong kacedang ni ko bang ada ka bang arju bang ave
Rasul teklong lo. Lasi nilihin mathalo, je avni ge ong aku ratatum semege dengdo, hemprek sang long letik sang se. Lapen eja kati mang lapu andulo, je horbong mam pujir se semege tang, hemprek long letik sang se. Sita, apsi bang la so hemprek bang pelong 1995 nengkan MOU cetok lo, MOU aja kong pen long ulu aja kong long pilo. Isi statehood long, kelong neng aja kong dokai ana aja kong bangke MOU long pen long lo. Laili tum solai theke dat la le akapre kalam. Sitame autonomous ta jong si long neng ji long te la so bidi pen innovate and pieta ka chedam bangke chok chede ji gusti. Building ar lu matha. Lasi nili kedam tang ningkan kep krihinia prang Kongres party long ini luchok la banga ho. Athema Biren Singh tihai halabang suhut MP ke hai lo alang li pencing kilo alang li pengacing kia jo ini thini vera komison nili MSC do bang se Kongres dum lo nili EM le ka hangali kopene portfolio nang pinang iprea EM nang pinang ji kopene department nang pinili hai hangai nili ki hangke thini vera Ake hai Biren Singh tihai penil to singkia condition ke hini ve. Ise condition lang lah no. UPDS lapen DSD. La hini organization tum ceasefire long dobom lo. Lapen hini ceasefire dobom pustame la tum tan lig lak tak la ceasefire long di ko masi la pu paling lang hir ma. Pejang ling song si tak long. Lasi nili Biren Singh tihai pen singkilo je DSD lapen UPDS. La hini organization anta agreement do nangji. Soteng cedon lo, apen hini lam the bang cedon bang lain lo je autonomous state ke Congress party pen ke hange. Lasi nono bang ke nilijong si Congress bang lo plong pe Congress party pen masih autonomous state ke hang nangji kualam entum condition cipilo. La soteng si cekroy lo, laso ke cekroy pen ajo ini si nili congressman det pen nili dang tum matheng do ke kaningji kang tung lain lo. Je Congress party penta